Poštovani gosti, dragi učenici i djelatnici naše škole, danas se prisjećamo naše voljene profesorice Anite Sevatović, koja nas je prerano napustila, a u čije ime postoji kreativni festival stvaralaštva. Po treći put, učenici i profesori Opće gimnazije Katoličkog školskog centra pripremili su razne sadržaje za goste, porodicu, prijatelje, ali i za svoju dušu. Večeras ćemo pogledati predstavu Putovanje kapice vode, koju je pripremila i s učenicima realizirala naša profesorica engleskog jezika Sanda Bjelajac. Od čega se voda pravi? Gdje to voda vodu voda? Da li voda vodu pije? U čemu se voda mije? Šta to hoće kad klokoće, kad klopoće? Može li voda razvoditi vodu? Šta je voda vodi u rodu? Da li se voda ljuti kad joj druga voda vodu muti? Zašto voda omršavi pa je plitko? Zna li na to odgovoriti tko? Postoje vode različite po naravi. Voda koja je tiha i voli biti sama. Voda što huči i godi joj galama. Voda što bez lijeno pada s krovova, sa stijena preko kaskada. Voda u vodoskocima koja skače kao mače. Postoji buntovna voda, voda pjesnik koju brdo puže i dospjeva u ruže. Postoje još neke važne vrste vode. Voda koju istražuju rode. Voda za bušenje kamena. Voda smrti, života i nade. Voda od koje vino radi. Kisela voda. Voda što se toči. Voda za polijevanje noćnih pjevača i voda za bacanje u oči. Nije dosta samo vjerovati. Naša vjera mora biti sistem, mora biti putokaz života, da ne radimo protiv principu pravednosti i vječnosti. Počinjem ovu priču od samog početka. Iza mene su milijuni godina dubokog mraka oceanskog dna, bez trunke svjetlosti i nade da ću se uspjeti podići na površinu. Možda ne znate, ali i tamo možete naći prijatelje. Čudna mala zrna pijeska koja samo leže i tek ponekad se usude pomiriti. Bilo je dana kada sam uspjela uhvatiti poneku morsku struju koja bi me ponijela daleko, daleko. Nekad u ledene vode Arktika, a nekad, ako bih bila snalažljiva, čak i do tropskih voda duže ekvatora. Kapljice vode dio su hidrološkog ciklusa od postanka svijeta. Čas prebivaju u najdubljim tminama oceana, čas ih nose valovi, čas ih grije sunce i one bezbrižno lete u nebeske visine. Da se vratimo našoj priči. Moju putanju promijenio je potres. Nakon toga više ništa nije bilo isto.
supposed to be a team and leader. I'm the witness, decide to break it. The boys getting sweet just like a Rantina. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Snagu vodenog toka. Ocean, do tada stabilan i nepromjenjiv, dobiva novu licu. Kapljice vode sa dna dobiju priliku da ugledaju nešto što nikada do tada nisu. Sunčevu svjetlost i živi svijet za njih potpuno novi. Kako je predivna ta svjetlost. Kada sam dospjela na površinu, morski valovi su mi nosili kamo su htjeli. Tamo, ova, tamo, ova. Kako me je samo snažno privlačila ta svjetlost. Je veux chanter pour la vie. Quand ils ont déchiré le ciel, les oiseaux se sont enfuis. Ils ont gommé les citadelles et placent au nom de l'ennui. S'ils ne sont pas éternels, je veux chanter pour la vie. Nepoznate okolnosti bude u nama emocije koje nekada nismo ni bili svjesni da imamo. Sigurna od dubokog mraka u kojem je provela milijune godina, kapljica konačno mijenja perspektivu. Vidi do tad neviđeno. Kopneni svijet, rastragana bića u njemu, osunčane plaže, daleke oblake. Koliko samo boja ovdje ima i kako su jarke. Gle, što li ono? Ta kopnjena bića su drugačija od morskih. Vidim ih potpuno jasno sada. Zašto se smijem? Mora da su najsretniji na svijetu. Ne smiju se svi. Čujem da netko plače. Plaši li se? Da li mu je hladno? Oh, sjećam se sada. Hladno je i beskrajno dno oceana. Ali sad sam tu. Glavu gore
Idemo vidjeti baš sve. Put ka vrhu visokih, snažnih, nepobjedljivih valova nije nužno put sreće. Visina pruža široke poglede i inicira neutaživu žeđ za saznanjem, uzbuđenjem, udisanjem punim plućima, ali donosi i moć koju je teško kontrolirati. Radost je trajala kratko. Valovi koji su me nosili postali su opasni, bijesni, nezaustavljivi i lomili su sve ispred sebe. Formirali su tsunami koji se nadvio nad kućama i dolina Praga. Today, I'm no longer a monster who used to be a fearful existence. I'm reborn as a powerful God. Vjetar me odnio daleko
daleko od razaračkih valova. Svojom me je snagom odnio put planina koje su se protezale dokle god je moj pogled mogao dosegnuti. Kasnije me je nježno, sav iscrpljen, spustio na tlo kako bismo se odmorili. Tada je u meni iznova počela borba. Trebalo je sačuvati se od žedne zemlje koja bi me popila i opet vratila dubinama oceana. S nestrpljenjem sam čekala prve zrake sunca u nadi da će me ono zagrijati i povesti visoko u zrak. Život nas ponekad odvede u visine, daleko od čvrstog tla i sigurnosti koju smo do tada osjećali. Tada su pred nama dva puta. Jedan nas vodi ka boljitku, napretku, saznanju, a drugi ka neizvjesnosti i konačnom padu. Tada je potrebno posegnuti duboko u svoje biće i tamo naći odgovore. Tamo su. Čekaju nas da ih prepoznamo. Sunce je stiglo brzo i okupalo me svojim zracima. Osjetila sam kako temperatura raste i postaje sve lakša. Nevidljiva sila me je povukla u visinu gdje me je čekao oblak. Prigrlio me je nježno i odnio u daljinu. Sous un ciel bleu de cristal, des balades sans une et des gens formés Preletjeli smo zajedno najviše točke planina, usamljene rijeke i tisuće kilometara neravnog tla. Sada sam znala kamo idemo. Nije bilo stajanja. Ka tihim i ledenim vrhovima koji su se nepregledno pružali pred nama. Hladnoća se već uvukla u moje biće. Osjetila sam transformaciju. Iako sam kao kapljica vode
već mijenjala svoja stanja, ovaj put je bilo drugačije. Obuzela me lakoća pokreta, poput divnog, bestežinskog stanja. Postala sam snježna pahuljica. predstavljat će zatvaranje još jednog kruga, jednog, naizgled jednostavnog procesa. Ali on je sve samo ne jednostavan. Svim bićima je on suštinska potreba. Zato vodu čuvajmo, jer baš svaka kapljica život znači. Kako je divan pad snježne pahuljice na zemlju. Očaravajući, uzvišen, bez straha sam dopustila vjetru da me nosi kamo on želi. Vjerovala sam da će donijeti dobru odluku i uputiti me baš tamo gdje pripadam. I gle, blizu tla već sam spazila bistri planinski potok. Idem k njemu, nosit će me dokle god bude mogla, a onda će me dohvatiti ili snažna rijeka, ili jarko sunce, ili moćni vjetar. Shvaćam da idem dalje. A znam i još nešto, put će uvijek biti neizvjestan. Samo da znate, sada mi to ne smeta. Trajat ću, spavati i buditi se, iščekivati. I to je ono što želim.
Thank